Few moments later. A few inches later. 2 hours later. One eternity.